O le an tātou ma fau le anga le lei o le atua i le nei fo i tai au e ala i le launga i le suafa le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le tai au le nei o leo le an tātou whasoa whatasi ma le perfeta o Mika. O le perfeta fai mai o le winga o lona ingoa e le ai se tasi e tusa ma le li. Po o se fesili o ai e tusa ma Jehova. Ai fai mai le whamtalanga o le whamoe moe o lana mo li mau. Ina ia lapata ia le soifua ma le ola o e au auna i le atua, po whanau a le atua, po i tātou foi, o lana whamasinonga e muli mai mo i tātou. Whātasi ai ma lana whamanuianga i ai lantou uma o e salamo ma li liu i a te ia. O na whai mai leo se tala, o se tō whā liu, a le au whai ngā luenga te tofi a le atua, o e sa lātou liu ina le nei ma tā upu po nei fōi tusi whai tau, ma lātou whausia ai se au tū wha upu ina wha pēa, au ale whewhe e whaali le mea moni. O lona winga, a whai o le whamoe moe o le tusi o Mika, o le lapata ia lea o le soifua o le ola, ma le ola o e awauna i le atua, e whape nā foi, se fina ngalo a se tō whā, a le au whai ngā luenga te tofi e le atua, le au a whai ma au tū le nei tai au, ina ia au le whewhe e whaali le mea moni. O lona winga o lea whamtalanga, o loo fina ngalo le atua, mamana o mia e le atua ni toa mo lana fe au ma lana ngā ruenga. O lea whamtalanga e le whapea o se toa i se taua, po o se toa e te whai ai se isi la sanga i le soifua mo le tātou wola nei. Ai fina ngalo le atua i ni toa la tau te moli ina le ami o tonu le atua i le lalo langi nei. Fai mai leo le tala Mika e a vea ma fai upu o ki o le nei, fai tusia le perfeta. O lo tusia i le fai upu e ono, i le fai upu e valu, i lona mta upu e ono la au fai tawina. Ma i sole, ua whaali atu e ia te oe le mea le lei. Se a foi se mea e fina ngalo ai ova ia te oe, pe a le o ia mea. Ia whai le ami o tonu, ia nau i le alofa, ma ia whewa i ma le atua, ma le loto wha maulalo. O lona winga, o le fina ngalo leo le atua i le perfeta o Mika, sauina ia e mo moli lo loto, ma ia e tau atu i le lalo langi, ia whai le ami o tonu, ma nau i le alofa, sa vavali whatasi pe whewa i ma le atua, ma le loto maulalo. E mai leo le whamtalanga, o lou whai loa o le ami o tonu a le atua, e leo se ngā luenga e whaingofie. O lou whai loa o le mea tonu, ma le mea sao, o leo e whai mai le au tū, ina ia aua e te whewhe, o lo nā tia i nā, e leo se ngā luenga e whaingofie. Ai o le ngā luenga o lo whatali mai i lo wanga atu e momoli le wheaua le atua, polo na fina ngalo, ina ia whai loa le ami o tonu, a o lo whatali mai ia te oe pupua ngā, e o oa i le oti. Whai mai le whamtalanga le tusi pa ia, e peo na tātou mana malama, i le whasio tia o perfeta, e o ina ia noua sola e lia ma lafi le ana o anga ia o le momoli ina
o le ami o tonu le tua. Lo usa ma lo tua fine o e wa filifilia le tua e momoli lo na finangalo po lana ami o tonu e le faingo fie lo wanga e momoli le feau le tua. Ai sea e lama le fili ma le oti ia te oe e tau ma faifo i le fili ina ia fa umatia ina lo soifua mo tato wola. Fai mai le fetalainga a Yesu o satani e tasilava le mea e sawai ua nao na ia fasi ma fa umatia. Ai sea o lona fina ngalo po lona loto ina ia aua nei fa safua atu pe aua nei fa sala lawina le ami o tonu le tua po lona alofa. Fai mai le tala Yesu po le moli mau a evangelia o le ala lea o le maliu fasia o Ioane le papatiso ina waia mamoli ina le ami o tonu a le tua. O waia faa iloa le anga sala i le tangata o te manao e tau ia te oe o le itu aso ma le taimi e te mamoli ai ma e faa iloa le anga sala i le tangata o ina e tau mawhai ai le fili ina ia fasio tia oe. Pai mai leo le tala a le tuspa ia pe ai se a fu ai nei fa fita auli ma nei fa ingatai lo tato wola. Fai mai le tala a Yesu le mataio fa uta o te awina atu o tou e pe o ma moe i le vao luko o lona winga o lo wanga e ave le fe au le tua o lo launga le tala le lei o lo tau o le ami o tonu o le tua e tu sa oe ma le mamoe o lo ua fa sanga sanga iei luko ina ia fa umatia. Fai mai leo le tala i le fai upu e lua se fulu ma le valu o le mataio lea e se fulu. Aua tau te matau i e fasioti di tino. Ai la tau te le mawhai o na fasioti le nganga. Ai le leo na matau i le ua mawhai o na whano ia te ia le nganga ma le tino i kena. O le winga leo le autu fai mai, aua e te fefe. Aua e te fefe i e tau mawhai e fasioti pe titina le tala le leia le tua. Ai se a, e siliatu le tino e oti, ai le a whaina ai le nganga. Pe itai, i auto mata tau i le ona le ami o tonu a wā o ia e whano ai le nganga a toa maletino. O le whamalosi lea, a le au whai ngā luenga te tofi, a le atua mo i tātou le nei fōi tae ao. Ina i aua nei o tātou mātatau, i le fasioti ia te oe po au, a ia tātou mamoli ina le ami o tonu, pe whaai loa le ami o tonu a le tua. Tātou te wawa ai, po le a le ami o tonu a le tua, o lo whaali mai le tusi leo mika. No au whaau tuina lea i se whaitau whapea. Ua punitia e le tamau a inga le alanga o le ami o tonu. O le mea lea o le tupu ia Israelu po o tangata o le tua i le taimi leo mika. Whai mai ua punitia e le tamau a inga le alanga o le ami o tonu. Le au whaitau ina atu le whai upu le iwa e whaangata i le whai upu e sfulma le tasi sa tātou whaitawina. Whai mai, i nā whaafonga mai ai le mea nei, o outou matai o le ainga o Iakopo, o outou o whaipule o le ainga o Israelu. O e ino i le whamasinonga, ma whaapio pio i mea tonu uma. O e ati a siona i le toto ma Jerusalema i le amio leanga. O ona matai ua latou whamasino i le fia whaitaui. O ana osi taulanga ua latou wao i le fia whaitaui. Ma ana perfeta ua latou i ite i le fia whaitupe. A ua latou whalango lango ia Iova ma whape ane e leo ia te i tātou e Iova. E le o mai se mea leanga ia te i tātou. Ma natu ia o lo i lo tātou wola. O le ase mea tātou te valo ia o le ase ao onga tātou te mamoli atu. Tātou te manatu o i tātou.
ua totofi e le atua mo lana whiau, ma lana ngā luenga. Pei tai, whai mai le tuspa ia, whai mai le tuspa ia, e o ina le ai se tali mai le tua. Ai e sila ia le whai upu le sfulma le tasi, whapealo na tali. Ona matai, ua wha masino ma le fia whaitaui. O le mafuanga, o le whawhitauli lea, o lea ua tupu ilo tātou soifuanga nei. Ua tātou whamasino ina le tangata, po ua whai le whamasinonga, whaatasi ma lo tātou fia whaitaui. O lona winga o lea tala, ua le tonu ai le whamasinonga. Ua vele taui ma mea e ufi ai, pe punitia ai, le ami o tonu a le tua. Ua e mai le ami o tonu a le tua, e whaima, maala, e punitia i le tamau ainga, o lo e nau iai. Mai leo le tala, ona o si taulanga, ua lato wao e fia whaitaui. Te lo o e le whai mai le whai upu le lima, le sa tatou whaitauina. O lo whapea mai ovo ai perfeta, o e whaasise i lo nu. Whai mai le tala Iesu le matai o e fitu a le whai upu e sfulma le lima, ia outou ma perfeta, pe pelo e o mai ate outou, i ofu whaamamoe a o totonu o luko fe ai. Whai mai la le tala i le whai upu e lima, o e feu o lato nifo, ma alalanga atu o le manuia. Ua tatou mana malama i le a onga le tusi pa ia, whai mai o perfeta latou te vavalo a e o lato nifo, ina ia wha umatia oe. Le winga o le tala mika whai mai, e moe le perfeta, e moe le o si taulanga i lona moenga, ma mafau fau i se mea e le anga ai oe, pe oti ai le auauna le tua, o le tau le ami o tonu le tua. Mai leo le tala, a Iesu, ia o tau ma perfeta pelo. A wala tau te ofui o whama moe, a o luko fe ai o lato wola. O lona winga o lea whamtalanga, o lea vea lea o le tamau ainga, e punitia ai le alanga le ami o tonu. O le mea lea lea o tupu lo tatou soifua, mo lo tatou wola nei. Wa mai le tamau ainga, e ufi ai le ami o tonu a le atua. Ua tatou le mawhawhai, o na alalanga i le ami o tonu a le atua, pe whaailoa le ami o tonu a le atua, o na le sumalie o le tamau ainga. Wale ai whai mai ai le tuspa ia, matai ua whamasino ma le fia whaitaui. O si taulanga ua o ma le fia whaitaui. Pero feta ua ite ma le fia whaitupe. O te manao e whailoa ia te oe, wa ai le tamau ainga, nei punitia ai lo fonga, e tau le ami o tonu o le atua. Mai leo le tala a Eskielu, i le whai upu, i le mta upu e sfulma le tolu, a lono whai upu e sfulma le iwa, o lea la au whaitawina. Tau te whaaleanga ina ea au i loo lava nuu, o no lu tanga o ka rite me fasi areto. Ina ia fasi o tia ai tangata e let tau na oti, ma whaola ina tangata e let tau na ola, i loo au tau tala pelo atu i loo nuu, o e whaalongo atu i ate o tau i tala pelo. Whai mai le tala Eskielu, le ami o tonu e tapuni le lutanga o karite. Wa aisi mea i titi le nā, wa e tapuni nai le ami o tonu a le tua. Wa aisi fasi a reto le nā wa e mamoli, ina ia au ne i loa le ami o tonu a le tua. Ina ia au ne e wha i loa le ami o tonu a le tua. Whai mai le whamtalanga, wa e fatu le pelo, wa e tau le tala pelo i au tangata, ina ia lato o tari tonu ai. Ai ufi i le karite ma le fasi a reto. Whai mai le tala Eskielu, po o le tala le sa au whai atu, wa ai le ami o tonu a le tua, ne i punitia i le tamau ainga. O whaiva ma o tiute, na walawina i ta ua e le tua, o le tato o maboli, o lana ami o tonu.
Fai mai o e ma ua momoli tō wha le atua. Se I wha loa I lona nuu ma ona tangata o ia o le ami o tonu. Ina ia tātou salamo. Ina ia maua I tātou le salamo. Ina ia toi fulisia le fina ngalo le atua e whaola I nai oe. O le whautuanga mo I tātou. Awana ia vea le tamau a inga ma punitia o le ami o tonu le atua. E ola ai ta ua mai tātou uma. A ia tātou whātua tua I le tua I lona anga le lei, ma lona alofa tu I le noa mo I tātou. Whai maile manatu e lua, a vea matoa o le tala le lei. O le tala lai le whenga inga fōu. Whai maile tala a Yesu. O le au wharasaio ma le au tusi upu wan nofo il nofoa mose. O le ata lai whata oto Yesu I nā. Le mamalu ma le mawalunga ma lou tau taua e a fua mai le nofoa na tofi ai oe le tua. O le taimi ai te alu ese ai ma le nofoa o na e mauti noa lea ua le ai sou mamalu. A e ta oto a le mamalu o le tua I le nofoa na ia whaia. E whape nā le ata lea. A e whai mai leo le tala ua nofo ai le au tusi upu ma le au whausaio. O le mea lea, I outou ana ai a te ila tou. O le winga o lea whamtalanga. Pai maia, ia le tala a Yesu le mātai o sfulu alon whai upa sfulu ma le ono. A tama mai pei o ngata, a e file mu pei o lupe. O te awi na atu outou e pei o mamoe I le vao o luko. Ia outou wata mamai pei o ngata, a e file mu pei o lupe. O lona winga o lea whamtalanga, o ai lava le tangata, ua nofo il nofoa mose, fai mai le tala le tua, ana iai. O lona winga, o lae whamtala le tua, o le awauna, e sili tangata uma. Lea iai I le mta upu le sa tatou fai tawat. Fai mai le tala Yesu, a o le sili a te utou, fai ma awauna. Fai mai le tala. I outou ata mamai pe o ngata, fifile mu pe o lupe. E sili le pule I leona loto, I le na te a le olo. Tala lea Solomona. Fe mai e sili le pule alo na loto, I le na te a le olo. Lona winga o lea whamtalanga, o le whaio I tātou, ma vea oe ma au na le tua, e tautua ma tui le. Le ngā luenga le tua, I o tātou whaiva I le loto maulalo, e le aisenga ngana. Whai mai o le ata lea sa whai e Yesu, I le tele o taimi, nā na whesilingi ai o ia I lona whamasinonga, whai mai e le tali le li. Whai mai leo le tala, pe o na tātou whaitawina, tala lea Solomona, e sili le toa o le na te a ea le olo. E sili le toa o le na te pū lea lo na loto. I le na te a ea le olo. O lola winga o lea whamtalanga. Ia e maua ma o maua le loto maulalo e fina ngalo ai le tua. Whai mai le whamtalanga e pe o tātou whaitawina, whai mai le sa tātou whaitawina, whai mai. Awane I e ta ua oe o se tangata a wao. Pe awa foine e ta ua se tasi o se tamā I le ola nei. E tasi lo tātou tamā o I le langi. E leo whai mai e su, awa e te ta ua lo tamā, na e whanau mai e le lalo langi le nei, e leo sau tamā. Ai o le winga o le whetalainga Yesu, po lo tamā po ai, e marao mia e le tua, o o le awauna, ia e ana. Whai mai le whamtalanga, e sili le usitai I lo le ngā o le mamoe poa. O lona winga I tā ua e le fina ngalo le tua, lo ana I e taitai. I se isi whamtalanga, o winga ia o le tua e whai loa ai, le loto maulalo o lo ia fina ngalo ai. Whai mai le whamtalanga Yesu, I le whai upu e se fulma le lua, le lau whai tawina, o se wha mau lungo ia te ia,
e whaamaua lalo ina lea. O se whaamaua lalo ia te ia, e whaamaua lunga ina lea. Le ata lea lea sa fola I ke riso. Whai mai o lea tua ma malu na ia la lafo, ma tuu le ma malu I le langi, ai a fio mai. E a fia mai whai mai le tala le tusipa ia, e se I whaamaua lalo te isi ifo, I a angelu o lona winga, I a liu tino tangata. Ia liu tino tangata, ina ia osi le taulanga, ma whaile whaiva le au nanga, o le lawe ina lea o e mau le tangata ana sala. Mai le tala Yesu, po le tala le tusipa ia, na iu I le nofo ali. O lona winga lea o le whamtalanga, a whai tātou te au auna I le tua, ma vea I tātou ma auna I le loto maulalo, e na mauti noa lea, e wha maua ina I tātou. O na mauti noa lea o lau tofi, ma sau whaiva, tātou te tie I le nofo alii, e pei o na walo ia I oane I le whalinga. A muia mona ua pa ia se o iei le tofi, o le ulua I tua le o iei se tofi o le ulua I toi tu. A wā e whai o tau ma whai taulanga, ma tupu whaatasi ma ke riso. Lona winga o lea whamtalanga, o le taimi tātou te au auna, ma tātou maua le loto wha maulalo, ina ia tātou wola I le maulalo e whina ngalo ai le tua, na ia tu ua ailo na langi ai liu tino tangata, ina ia lavea ina I tātou tangata ang sala, o na whaanofo lea o I tātou, e lo tātou a lii, I lona nofo a lii. Le ala leo lona maliu ti ngā. Le ala leo lona a fio mai le lalo langi, whai mai lana whamtalanga, po lana saunuanga, I outou whaia le nei mea, ma whamana tunga ia te au. I outou whamana tuina, ma tatou whamana tuina, le maliu ti ngā, le taulanga le au auna, na ia ofo atoa I lona loto maulalo, lona soifua, ina ia e ola, ma o ola e whaavavau lava. Anga le leile tua, whaamanuia le tua I lau whaafonga. Le asenga ngana o le ase tala, e whaale tonu I lau whaafonga, lafo I le nuu e leo I ainisi. Whaamanuia le tua I ate oe.